Kokwani hi tekeleni risimu loko ya ha ye mahlweni hi tekeleni risimu. Saka swa vujolo swo ganama hi jola na manana Mara kokwani a mi swi voni swa ku risimu relero a hi ra kereke na a hi ra kereke ni langutele ku n'we mi teke risimu ra kereke we mi teka njhani risimu ra ku jola majola n'we mara anga kona loyi a nga swi endleki sweswo n'we mi faneke mi swi tiva ku ri na hi faneke hi khoma kasi mara moyi me vanhu lava kahlekahle a mi swi twisisi tekani risimu he malume tekani risimu we before hi ya hi ya nyikete jali ra ku yivele mbuti ta vanhu. Avuvukile Mashambo, haya avuvukile. Risimu ra ku va mi ri suruma hi ndlela leyi mi hleketa onge hi ta hlavelela njhani hi ndlela leyi mara na voice ya n'wehe ngi ko ri la mbyana so ngi ko va voice ya mbyana ngi mbyana vo yi kama so ko ri le mbyana voice ya n'wehe malume yi chavisana swihlangi heyi hi nga tlela hi lorha hi kombela leswaku mi vha mi yima mi nga ha sumi loko ku risimu mi nga ha sumi. Mara mi fanele ni mi byela ku ri ni swi firise ku yini i ngi ko ri le mbyana kahlekahle emitini lowu ngi na mtlha wu nge fambi kahle rito ra yena ro saseka jawo va fanele ku byele ku ni nga sumi lani lo tela ku ntiyiso a mi lava ku byeriwa ntiyiso a mi lava ku byeriwa nkingha n'wehe u nga ni byele ku voice ya mengi lowu ku ri la mbyana na i ntiyiso wa kwini okay a hi fiketeni ni kombela ku ya emahlweni before ya vulavurise jali ra ku yive timbuti ta vanhu namuntlha ku fambisa meeting lowu mi nga ntoloveli byela loyi a nga le tlhelo ka wena u nga n'wi toloveli byela loyi a nga le tlhelo ka wena ku ri ni ri a nga ntoloveli kasi heyi hi le ku tirhisaneni ka kahle kokwala na mi ta za mi ni heta matimba maswithu na za mi ni heta matimba ni ri emitini lowu fambisa mehe namuntlha okay mativa ku ri yini ne sweswinyana ni ri mehe manitwa before ya khome mitini lowu ye mahlweni hi ta la ka mitini lowu hi ta sungula hi dya ku ta sungula ku dyiwa ene lava swekaku n'we mi swekaku ku hala ne loko mi ringa munyu loko mo vona un'wana a ringa munyu ne xexi xi nga kokwala kusuhi teka u n'wi hoxa hi xona i byele mi fanele loko mi la ta ringe munyu mi ta kombele permission la ka mehe tanihi MC ya n'wehe loko mi la ta ringa munyu ku hala mi fange mi ta kombele permission la ka mehe loko u vona n'wana a ringe munyu a ni ri teka xin'wana u n'wi hoxa hi xona ku halaya